Mau jo, dee daut vondoag. Hia hab wie een scheenen Dach. Ekj sie dankboa fa disen scheenen Dach, waut wie doa hia soo erläwen. Un ekj hab hia soo nu waut, waut ekj aul äwa de Wäakj hab jesocht, no de rajchte Tiet mol toom von dit vetalen. Un ekj wull die eent sajen, soo daut jeft daut nich, daut du mol woascht de rajchte Tiet finjen. Okay, soo nu hab ekj bloos mol nuscht to doonen, nu es aules stell, nu kaun ekj daut doonen. Weetst, wanea de Tiet es, krakjt nu rut. Dit es de baste Tiet. Jo, ekj sach no eene aundre Tiet, oba dit blift bloos opp mien Hoat un daut brakjt un soo, daut ekj uk krakjt nu doa mol von räden. Un soo well ekj uk to die sajen, veleicht woascht du noch mol endren. Du sajchst veleicht, ekj well opphieren met schmeekjen, ekj well opphieren met drinkjen, ekj well, waut nich aules kaun daut soo sennen. Veleicht met schlajchte Videos kjikjen, waut emma daut es. Weetst, wanea de rajchte Tiet es, krakjt nu. Krakjt nu. Nich wachten bat, okay, nu, wan daut Joa es, ooda wan ekj stoakj woa, ooda, weetst waut, de Tiet blift bie die. Un wan wie nich woaren oppstonen un bloos krakjt nu daut doonen, dan woat kjeenmol bat to komen. Un soo mott ekj uk bloos dise Entscheidunk moaken, wan et hia woat piepen, wan et uk woat stuckren, wan miene Ruten schwiensch sent, wan ekj veleicht nich gaunz soo sie, aus ekj mie jewenscht haud, weetst waut, krakjt nu wia de Tiet, nu well ekj doavon räden. Ekj sie hia soo nich toom Video moaken, woo schmock mie sitt, ooda woo schmock de Trakjta sitt, ooda woo stell et hia es, no. Ekj well junt waut vetalen, waut Gott mie opp daut Hoat jelajcht, niks waut ekj onbedinjt denkj, daut es von Gott, un saj, well han, du saust daut priefen. Nich aules jleewen, waut ekj saj, du saust aules priefen, met de Schreft daut äwahoolen un seenen, aus daut Woarheit es ooda nich. Wie haben eenen sea grooten Trubbel, waut ekj denkj, vondoag enne Welt, un daut es, daut wie priefen nich. Wie horchen un wie jleewen aulahaunt, oba wie priefen daut nich un seenen, aus daut de Woarheit es. 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 1. Von dän Varsch, jo, om eefach met to räden. Un daut sajcht ons doa soo, prief hia dree es, un soo, von de Woarheit staumt ooda von faulschen es. Un dan wia rät hee dan von, woo wie daut kjennen priefen, nä? Oba wua ekj well opp ieescht opp gonen, es, ekj docht emma soo, de Jeist, daut wieren Menschen. Daut wan daut sajcht, prief hia dree es, dan docht ekj aun, okay, jo, jan Mensch, ooda dee Mensch, un dee, jo, jo, daut sent faulsche. Un oba ekj vegaut emma somewhat aun mie selfst to priefen. Ekj wees emma Finja wajch, un oba doabie haud ekj vejäten, daut doa dree Stekj trigj wiesen deeden. Un soo, dan opp eemol dan sach ekj daut, wua ekj soo sach wiesen, daut wia de näakjsta, waut de faulscha wia, un soo moakjt ekj daut, daut wia ekj, wia de faulscha wia. Un oba, ekj well han, wie wellen noch een bät deepa dän Varsch vestonen. Wie wellen mol opphieren met de Menschen kjikjen. Weetst waut, wan daut sajcht, prief hia dree es, wan ekj nu saj, okay, nu haud ekj mie selfst jefungen, weetst waut, ekj funk nich disen Jeff Giesbrecht hia, dän Kjarpa, daut dee nu faulsch wia, oba ekj funk de beese Jeista, waut doa soo en mien Vestaunt bennen wullen rejieren, daut wieren de faulsche Jeista, daut wia de Antichrist opp ons, waut doa soo bennen wia. Daut es waut ekj opp ons moakjen deed, un daut es waut ekj krakjt die well Moot moaken. Well mol opphieren met Menschen priefen, well mol Jeista priefen. Un woo kjenn wie Jeista priefen? Eefach horchen, waut dee sajen. Wan daut sent Jeista, waut doa räden doonen derch mie. Krakjt nu, daut sent Jeista, waut doa räden. Un soo, du motst daut priefen, stemt daut met daut Wuat Gottes ooda daut nich. Wan daut nich stemt met daut Wuat Gottes, weetst waut, dan schmiet daut wajch. Oba weetst waut, ekj well nu uk dit sajen. Wan ekj irjent waut well sajen, waut doa soo kaun oajch sennen, weetst waut, du motst doa nu nich opphieren met äwahaupt mie horchen. Du doascht daut doa nich opphieren. Prief de Jeista, un daut waut goot es, behool, un daut waut nich goot es, daut schmiet wajch. Wan du kaust veleicht irjent waut lieren, waut Gott well derch mie to die sajen. Un soo uk, wan du rätst, dan es et wichtich, daut ekj horch, waut du to sajen hast. Weetst du, de Trubbel es emma, wie weeten emma bäta un wie wellen emma nich horchen. Daut es mien Trubbel un ekj jleew, daut es diena. Oba waut ekj well onbedinjt von junt räden es äwa Jeista priefen. Un dan oba uk en Efeesa Kapitel 6, doa Varsch 12, hab ekj uk een Bibelvarsch, waut een sea wichtja Varsch es, toom daut wie dit vestonen kjennen. Wan wie denkjen dan väl aun, okay, doa sent faulsche Profeeten en de Welt jewoaren, sajcht daut en 1. Johanes 4:1. Daut sajcht, doa sent väle faulsche Profeeten en de Welt jewoaren. Weetst du waut, lot sennen, woo väl doa sent. Waut doa wichtich es, woon Jeist rät doa soo to mie? Weetst du waut, wan ekj eene Bootschoft hia, wan ekj een Thema hia, daut es nich soo wichtich, waut dee sajen, ooda wäa daut es, waut doa wichtich es, waut kjemt hia soo nenn. Wan daut hia soo nenn kjemt, un ekj näm daut rein fuaz bloos aula aun, ekj horch, jo, okay, jo, see, daut, oh jo, dan rät et sikj goot, nu, dit mott onbedinjt Woarheit sennen. Daut es de Trubbel. Daut es nich onbedinjt de faulsche Profeet, daut es de Trubbel. De Trubbel sie ekj, wan ekj daut hia soo fuaz aunnäm un ekj daut fuaz jleew. Daut Dinkj es, ekj mott daut ieescht mol unjasieekjen. Soo aus daut sajcht en 2. Korinta Kapitel 13, Varsch 5, sajcht daut, daut wie sellen ons selfst opp de Proow stalen un seenen, aus wie werkjlich em Gloowen sent. Un weetst, un daut es uk krakjt waut wie brucken, ons opp de Proow stalen un seenen, okay, daut waut hia soo bie daut räden deit, es daut de Woarheit, ooda es daut nich? Efeesa Kapitel 6, Varsch 12, doa sajcht ons daut, daut wie haben nich met Fleesch un Bloot to kjamfen. Daut es daut, waut wie hia seenen, daut es Knoaken un Fleesch un Bloot. See, du kaust daut Fleesch, Fleesch kaust du seenen, nä? Un doa hab wie nich met to kjamfen, sajcht daut. Daut sajcht, wie haben nich. No, no, no. Wie haben nich met Fleesch un Bloot to kjamfen. Daut sajcht, oba wie haben met jewaultje Jeista, waut en de himmlische Welten sent. Wie haben met Jeista to kjamfen, waut wie nich seenen kjennen. Un daut es krakjt wuarom, du kaust daut nich seenen, waut von de Jeista doa räden. Un doawäajen brukt daut, daut wie horchen, doawäajen brukt daut, daut wie daut hia biem priefen un seenen, von wua kjemt daut häa? Kjemt daut von Gott ooda kjemt daut von Satan? Ekj well noch een, well ekj hia soo sajen, un waut mie sea wichtich es, un ekj well von mie räden, wäajen ekj sie de, wäa daut haft jlikj daut dollste jedonen. Ekj hab rein emma jesajcht, horch nich irjent Bootschoften von Jan ooda Jan ooda Jan. Horch dee nich, wäajen daut sent faulsche Profeeten. Horch nich no dee. Un ekj well doa Buße doonen. Ekj hab aul Buße jedonen un well wada. Wäajen daut emma wada doa, daut soo leicht well sajen, ah, no, jana un jana, see, daut sent fuaz soo Jedanken von wäm. Ekj hab fuaz Nomes em Kopp. Daut es eene faulsche Lia. Aulsoo, oh no, wajch von, no, von däm woa wie wajch bliewen. Un werkjlich, de Bibel sajcht, wie haben nich met Fleesch un Bloot to kjamfen. Soo, ekj hab nich met de Nomes Menschen to kjamfen. Ekj hab met de schlajchte Jeista to kjamfen. Daut es waut ons de Bibel lieren deit. Un soo, daut es wua wie motten eefach werkjlich väasechtich sennen. Nich soo väasechtich sennen, wäa doa räden deit. Wie motten väasechtich sennen, waut sent de Jeista, waut derch de Persoon räden. Wie motten oppaussen, daut de Jeista, de schlajchte Jeista nich en ons nenkomen. Un dan sajcht daut, wie sellen jekjleet sennen. Dise Efeesa 6 von 12 wada, wan wie daut läsen, woo wie sellen jekjleet sennen. De Steewel un dän Hoot un daut Brostschilt un aul daut Zeich hab wie hia. Daut sajcht nich, daut wie sellen nu soo daut jäajen Menschen kjamfen. Oba jäajen Jeista, waut wie nich seenen kjennen. Un daut es waut soo sea wichtich es. Un soo nu well ekj noch een poa Dinja räden, waut sea empfindlich sent. Krakjt soo aus ekj aul säd, daut ekj hab väl mol jesajcht, horch nich von jan, horch nich von dän. Nä, dee haft eene faulsche Lia, horch nich. Weetst waut ekj well, daut es dit sajen. Aules waut daut wia, es selfst ieejiezich sennen. De Bibel lieet ons, daut wie sellen nich ieejiezich sennen. Daut es waut et wia. Ekj well nich aun jie sellen aundre horchen, oba horch no mie. Wan, wäa de Woarheit es, wäa de Rajcht es, sie bloos ekj, aule aundre sent schlajcht. Weetst du waut ekj well sajen? Un ekj well uk räden von Liera, von Kjoakjen, von Prädja, wäa emma daut es, wäa doa rät. Un met mie toop. Un wan du eena best, ekj well ons Moot toospräakjen. Wie motten opphieren met sajen, horch nich doa, horch nich jan. Wie motten leewa sajen, prief mol. Weetst du waut wie doonen, es met onse Kjinja väl mol, wie sajen dee bloos hundade Dinja, waut dee nich sellen doonen. Un wie hoolen dee dan emma wada aun denkjen, halpen dee denkjen, doo nich daut, doo nich daut, doo nich jan, doo nich jan, dit. Weetst du waut, dee denkjen aun sest nuscht, aus daut waut dee nich sellen doonen. Un doawäajen opp latst dan doonen dee krakjt daut waut dee nich sellen doonen. Wie motten dee sajen, waut dee sellen aules doonen. Wan wie dee mol woaren hundade Mol äwa un äwa sajen, waut dee sellen doonen, weetst du waut, dan woaren dee opp eemol aunfangen krakjt dee Dinja to doonen. Oba wan wie emma dee sajen, doo nich dit, doo nich jant, wie sajen dee bloos emma waut dee nich sellen doonen, un doawäajen doonen dee daut. Wäajen, daut sajcht ons de Bibel, daut waut em Hoat bennen es, dan wan wie räden von Hoat, dan jleew ekj aun dit Hoat, nich dit, waut hia soo bie pompt, wäajen dit haft bloos Bloot aum Dol pompen, un oba dit es daut waut de Jedanken dreien, wie finjen daut kloa en de Bibel, daut et soo es. Weetst waut en daut Hoat bennen es, rät daut Mul, un daut es uk waut onse Woakjen woaren doonen, waut hia soo bennen es. Wan wie dee bloos emma dee daut sajen, waut see nich sellen doonen, waut es doa daut Hoat bennen? Daut es waut dee nich sellen doonen, un daut es waut dee opp latst doonen. Krakjt soo es daut met, wan wie sajen, horch nich jan Prädja aun, horch nich daut doa en YouTube. No, no, YouTube es schlajcht, un daut woa jie äwa un äwa un äwa un äwa hieren, un hast du aul lang jehieet, wan du aul een Stoot Christ best. En june Kjoakj hast du aul väl mol jehieet, horch nich de YouTube, soo sajen, YouTube es soo schlajcht, horch nich soo väl aun WhatsApp, horch nich dit, horch nich daut. Weetst du waut, wie sent soo voll von waut wie nich sellen doonen. Wie woaren soo sea prädjen von waut wie nich sellen doonen. Opp latst daut es krakjt waut wie doonen. Ekj säd mol gaunz kort to een Brooda, ekj säd, horch nich dise Lia, wan dit es faulsch es. Waut bloos haud hee jedonen? Lota bekjanen, sajcht hee, daut waut du sajchst, ekj saul nich horchen, ekj horch dit rein, un ekj horch noch doll mea von deeselwje. Aules waut wie doonen es, wie prädjen noch, un doamet doo wie daut noch vekjindjen, daut see noch dolla nieschierich sent un noch dolla woaren daut horchen. Wie mol räden von de Jnod Gottes. Wie mol leewa prädjen von waut aul de Frieheiten waut wie haben en Christus. Wie mol räden von de Scheenheiten waut wie en Christus haben. Daut woat ons Moot jäwen. Nu, daut jeft ons kjeen Moot. Wan ekj to die bloos aules saj waut du nich saust doonen, daut es negativ. Oba wan ekj to die waut Dinja saj waut du saust doonen, waut du fein deist, daut es waut, dan räd ekj positiv, un daut woat die Moot jäwen, daut woat dien jeistlichet Läwen en wausen moaken, un doa steit doaraun. Wie finjen, soo steit en Lukas Kapitel 9, Varsch 49 derch 50, finj wie eene sea interessaunte Bibelstäd. Un Johanes, hee kjeem, de Deepa, dee waut Jesus jedeept haud, daut es hee to finjen. Hee kjeem opp eemol to Jesus un sajcht, jane, dee doonen beese Jeista utdriewen, un daut sent nich dee von ons. Dee sent nich to onse Kjoakj, een bät soo haustich jesajcht. Soo daut wia oajch. Dan sajcht Jesus, hey, lot dee. Wäa nich jäajen junt es, es met junt. Un soo, well wie mol opphieren met sajen, horch nich aule Bootschoften aun YouTube, aun Facebook, aun WhatsApp. Nu well wie mol opphieren met daut sajen. Well wie mol leewa sajen, horch, doarom sent 200 een Dach, 300 een Dach, woo väl emma du kaust. Horch, horch, horch. Bloos prief. Prief, aus daut von de Woarheit es, ooda aus daut von Faulschen sent. Well wie mol väl dolla daut doonen. Waut fa, dan woaren dee daut aunfangen to doonen, dan woaren dee aunfangen to priefen. Dan woaren dee sajen, ah, disa, dee haft je bloos, dee woat bloos jeleit von dän faulschen Jeist. Dit trakjt mie nich mol, dee woat äakjlich sennen. Psalm David sajcht, daut Gott sien Wuat es am seeta aus Honnich. Weet jie waut, wan wie horchen, un daut es werkjlich de deepe Woarheit, dee woat ons frie moaken, dee woat ons Moot jäwen, dee woat ons seet sennen aus Honnich, dee woat wie noch mea hieren wellen. Waut doa haft passieet, waut ekj sach en ons Christenläwen es, daut wie haben soo sea jeprädicht, dee sellen nuscht aundret horchen, daut dee haben oppjejäft met irjent waut äwa horchen, nu foaren dee bloos de Kjoakj, de Bibelstund, un äwes woat doa jepludat, äwes woat doa soo bloos schlajcht jerät, äwa jane faulsche Lia, äwa dee faulsche Lia, äwa jane Kjoakj, äwa dee Kjoakj, äwa jane, weetst waut, daut es aules waut doa es. Daut es negativ. Ekj jleew eefach, well wie mol ons wada trigj opp daut Wuat Gottes gonen. Well wie mol seenen, daut to doonen waut de Bibel lieet. Jesus selfst säd, pauss opp met de faulsche Profeeten. Okay, to wäm säd hee? See, wan Jesus daut to mie sajcht, dan sajcht hee, ekj saul oppaussen. Ekj saul nu nich seenen mie wajch to hoolen von dee. Dee sajcht en Matäus 23, sajcht hee, horcht no waut dee sajen, oba doot nich waut see doonen. Wan see deeden nich waut daut Wuat Gottes lieren deed. See lieeden daut Wuat Gottes, oba see deeden daut nich. Soo dee säd, horcht no dee Drums aun. Oba doo nich waut dee doonen. Weet jie, dit es waut wie motten, daut priefen. Un daut waut oajch es, daut to seenen, daut waut goot es, woa wie von lieren. Un soo, ekj hop, dit kaun ons Moot jäwen, daut wie woaren nich soo sea emma aul dolstampeln. Veleicht uk Liera. Oba nich aules. Wan wie mol priefen, un wan wie woaren priefen, dan woa wie Moot finjen. Nich bloos emma sajen, hey, doo nich dit, doo nich jant, doo nich daut. Wan wie mol opphieren. Wan wie mol sajen, doo daut, horch Liera. Soo lang aus see christlich sent, dee oppbuen, dan prief dee. Horch dee, soo väl Liera aus du west, soo aus du west. Bloos prief dee, dan woascht du sajen, oba mei, oh, dit Leet jehieet mie nich, daut Leet jehieet mie nich, jant Leet jehieet mie nich, dise Bootschoft jehieet mie nich. Weetst waut, daut woat von selfst. Weetst waut, wan wie no daut Ennaliche kjikjen, waut doa soo ennalich es. Hia, Reihe sajen, nich hia. Hia, dit denkjt nich. Dit kjennen see rutnämen, aundre Persoonen un sajen, doa woat nich mol Christ von. Un daut schauft. Un dan wudd ekj onbedinjt aule Christen, waut doa stoawen, dee sellen schwind daut Hoat rutnämen, aundre, nä, sajen, Onjleewende, nich, nu haben dee, von de Doktasch kjennen see woll jleewende Menschen moaken. Oba daut Vestaunt kjennen dee nich rutnämen un een aundren nä sajen, nä, woat nich, nä, daut es wua. Un werkjlich, daut Wuat haft jehuat es von waut de Bibel rät. Un soo, nu well ekj bloos eefach ons noch eemol Moot toospräakjen. Wan wie waut horchen, wan wie daut priefen, wan wie seenen, aus daut de Woarheit es, ooda aus daut nich de Woarheit es. Wan daut de Woarheit es, wan wie daut oppnämen. Un ekj well noch eent sajen, daut woat bäta sennen, daut du dit woascht 10 mol äwahorchen un nich wäajen ekj dit jerät hab. Daut du woascht 10 mol horchen, horch du opp ieescht. Daut du daut 10 mol woascht äwahorchen un veleicht 1 Prozent von daut werkjlich dan, waut ekj hia jerät hab, woascht eemol horchen un 100 Prozent daut aula aunnämen, waut ekj jesajcht hab. Wan du woascht eemol horchen, fuaz dan hast nich sea jepreeft. Wan du woascht mea mol horchen un du woascht sea daut met daut Wuat Gottes äwahoolen, dan woascht du opp eemol seenen. Okay, dit wia nich gaunz veleicht, un dit wia, un okay, dit wia wada nich, un daut wia, dan woascht du de Woarheit rutfinjen. Un de Bibel sajcht ons en Johanes 8:36, sajcht daut, wan de Sän Gottes junt frie moakt, sent jie werkjlich frie, wan wie nuscht toodoonen un nuscht vetonen. Un de 32, doa sajcht, de Woarheit woat ons frie moaken. Un daut es krakjt daut Wuat Gottes. Wie motten mol priefen un daut woat ons frie moaken von väle Dinja. Wie motten mol prädjen von frie sennen, von loos sennen. Nich bloos von, oh, nu es doa soone faulsche Lia, nu es doa soone faulsche Lia, nu es doa un soo. Weetst du waut? Wie motten mol priefen. Wan wie woaren priefen, dan woa wie de Woarheit finjen. Un dan woa wie nich doa mea sajen, waut see nich sellen doonen. Dan woaren wie opp ons selfst moakjen, waut see nich sellen doonen. Un dan woaren wie opp sajen, waut see kjennen doonen. Dan woat dee Moot jäwen. Wan ekj dan to Kjinja saj, hey, jie kjennen dit un daut un jant doonen, dan sent dee moodich. Oba wan ekj to dee saj, hey, du sust nich dit doonen, du sust hia nich daut doonen, moak dee fuaz bang. Gott met die.